Bon, nos ta papiando awor aki di sifranan di e di kuater kuartal di 2022. Si nos kompar'é ku e mesun periodo e aña anterior, nos ta mira ku e sifranan a e inflashon a subi ku 8,1%. Sin embargo, si nos kompará di kuater kuartal ku di tres kuartal, nos ta mira ku preisnan a baha ku kasi 2% na Boneiru. Bon, e loke ku tin influensia riba e preisnan ku a pisa hopi den di kuater kuartal ta ku nos a kuminsá risibí e supsidio di gobièrnu pa e tarifa fiho di awa ku koriente. Esei a pisa hopi pisá riba e inflashon i tambe e preisnan di kombustibel tambe a baha. Pues einan bo ta mira ku dos faktor. Nos haña un supsidio ku a buta ku e preisnan a baha di awa ku koriente i tambe e parti di kombustibel. Sin embargo, si nos wak pa ku kuminda, kuminda si a subi, e preisnan di kuminda a subi kompará ku kuartal anterior ku 2%. Sigur, nos tin tur nos sifranan ta riba Statline, nos statistics online. Esei nos ta riba opendata.cbs.nl. Einan tin diferente tabel, inkluyendo sifranan di e inflashon tambe, ku nan tur ta gratis aksesibel por download nan den Excel, hasi kalkulashonnan pa bo mes. Pero si tin pregunta, semper por yama nos tambe na 787-8676. Nos ta situá na Kaya Gobernador Nebrod, number 67. Ademas di esei, nos tin nos Facebook página, Statistics Caribbean Netherlands, i nobo nos Instagram pa e otro públiko ku tambe ta interesá den nos sifranan i nan tambe nos tin diferente datos pa informá i, ja, pa eduká tambe nos pueblo. Si, un bes pa aña nos ta publiká e prijsindexcijfer i nan nos ta mira kiko a sosodé ku e preisnan durante henter, si nos tuma henter e aña 2022, nos ta mira ku preisnan a subi ku 9,7% na aña 2022 kompará ku un aña anterior.